bagasan rohangki hasea. Ndang adong asing di ho. Tung mansai bagas hutanom holongki, holan ho do rambu nasa i. Sada do na hupangido sian ho. Unang baen hansit rohangku. Haholongi au, sayangi au, songon au mangkaholongi ho. Tung di dia pe, tung andika pe, holong bintuan, unang be muba. Ai ndang olo au, ndang olo au ito. Holong bintuan, holong sambola. Sai ma holan au ito, na manggohi rohami. Sada do na hupangido sian ho. Unang baen hansit rohangku. Haholongi au, sayangi au, songon au mangkaholongi ho. Tung di dia pe, tung andika pe, holong bintuan, unang be muba. Ai ndang olo au, ndang olo au ito. Holong bintuan, holong sambola. Sai ma holan au ito, na manggohi rohami. Tung di dia pe, tung andika pe, holong bintuan, unang be muba. Ai ndang olo au, ndang olo au ito. Holong bintuan, holong sambola. Sai ma holan au ito, na manggohi rohami. Molo boi 1000 taon, sai rap hita na dua. Molo boi 1000 taon, sai rap hita na dua. Dipasada holong ni rohanta i. Sai tongtong masianjuan, sahat ro di na laho mate haduan. Sada ma hita maduma, dipasada holong ni rohanta i. Sai tongtong masianjuan, sahat ro di na laho mate haduan. Ahu nama di ho, ho nama di ahu. Hita sauduran tu dolok tu toruan. Sasada ho di rohangki, mangingani pingkiranki, marbungabunga rohangki, ala ni denggan ni basam. Sasada ho di ngolungki, manggohi nangkangki, tung na so jadi muba naung ho dipangan rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Didok ma tanganhon hasian. Debata Jahowa Amanami na mardenggan di ginjang. Puji-pujian hamauliateon dipasahat hami tu Ho Tuhan, di on. Ale Tuhan, mansai balga rohanami ale Tuhan, di na marpungu hami di bagas on ale Tuhan. Ro hami sian angka punguan di bagasan na ipasum dohot las ni roha. Ale Tuhan, sarumpin nai pe ale Tuhan, manggohi ma hami tu Tuhan. Ima di na manjalo adat Batak i ale Tuhan, ima pe di bebere nami on ale Tuhan. Boru dohot partua, pasahaton nami saluhutna. Ale Tuhan, mauliate ma di Ho, ala tong do pardosa na godang hami ale Tuhan. Ala ni i dosa pangalusi nami ale Tuhan, asa tung hami manjalo pasupasu na sian Ho. Mauliate ma di Tuhan. Amen. Satu, dua, tiga, tahan, sel naik. Siap. Satu, dua, tiga. Oke, tahan sebentar, langsung ke depan ya. Oke. Sebentar. Satu, dua, tiga, yuk. Hamu saluhutna. Hamu angka dongan na hinaholongan, nunga marpungu hita di alaman ni gareja on, inganan pangalapan pasupasu sian Tuhan i. Di haroromuna nuaeng tangkas ma paboa hamu. Amang pastor nami, dison ro do hami mamboan napuran tiar, dalan ni somba nami, laho pasahathon pangidoan nami tu Amanta Debata marhite hamu malim nami. hujalo hami napuran tiarmuna on. Asa dia do langkatna, dia do unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, denggan ma pabotohon hami. Boaboa na uli do amang, boaboa na denggan, asa tiur ma pasupasu ni Debata i tu ianakkonnami, na naeng mardongan saripeon. Gabe jala horas. Tangkas ma tutu ulaonta sadari on naeng manjalo pasupasu pardongan saripeon do anak dohot boru ni huria i. Anggiat gabe ripe na daulat. Saonari taudurhon ma anak dohot borunta on, asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa. Debata do na mamungka, asa martua ma hita jolma. Udur ma hita tu gareja, Kristus ma manguluhon ulaonta. Mendukung saudara-saudari kita kedua mempelai ini yang hendak menikah dan menerima sakramen perkawinan. Dan perkawinan ini dilaksanakan secara Katolik. Au ndang huboto atik na adong. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hamu saluhutna. Hamu angka dongan na hinaholongan, di bagasan las ni roha nunga bongot hita tu bagas joro ni Debata mangudurhon donganta si Vincentius Krisman Heri Irawan Hutahean dohot si Nirmalasari Lumban. Na naeng paojakhon pardongan saripeon songon naung sinangkap ni roha nasida. Sai anggiat ma sadari on gabe ari na sumurung, ari na uli di hita saluhutna. Antong tapasada ma tangiangta, asa anggiat Debata mamasumasu ripe na imbaru on. Saonari taingot ma pandidionta, ai marhite pandidion i mangulahi tubu do hita tu ngolu na imbaru, na gabe anak dohot boru di bagasan Kristus, mardongan roha mauliate, rap ma hita mangkilalaon pasupasu naung tajalo, asa tongtong togu hita di bagasan na marsihaholongan. Ale Debata Amanami, uju pandidion ni Jesus Anakmi di Aek Jordan, dipataridahon Ho do tu portibi on Horong tu ruasmu songon na marsaripe. Hupuji jala hutangi mauliate tu Ho. Ale Jesus Kristus, sian pandoram na magugang di silang i, nunga ditubuhon Ho huria i gabe oroanmu na tarpillit. Hupuji jala hutangi mauliate tu Ho. Ale Tondi Porbadia, hagogoon ni Ama dohot Anak, baen ma sadari on di bagasan diri ni si Vincentius Krisman dohot si Nirmala Sari, marsinondang hamuliaon ni huria na badia i. Hupuji jala hutangi mauliate tu Ho. Ale Debata na sihinagogo, Ho do mula dohot mual ni hangoluan. Nunga mangulahi tubu hami di bagasan aek pandidion, marhite hagogoon ni Tondi Porbadia. Pangolu ma basabasa ni pandidion i di bagasan dirinami. Jala lehon ma tu si Vincentius Krisman dohot si Nirmala Sari on roha na pantas dohot haporseaon na togu, asa dung diparbadiai di bagasan hasadaon, dijalo nasida pasupasu pardongan saripeon, i ma dalan na imbaru tu habadiaon nasida. Marhitehite Kristus Tuhannami. Amen. Martangiang ma hita. Ale Debata Panompa na sumurung basa, Ho do mangkirimkirim anak dohot boru na naeng mardongan saripeon, asa masihaholongan. Pahot ma holong dohot sangkap nasida na uli i, na gabe ondolan jala raotraot ni hasadaon nasida di jolom. Susuhon ma pasupasum tu nasida. Baen ma nasida tama jala badia, asa boi gabe sitindangi di hapapatar ni hadirion. Marhite Tuhannami Jesus Kristus Anakmu, na mangolu jala marhuaso rap Ho di bagasan hasadaon ni Tondi Porbadia, Debata sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tangihon ma hata ni Tuhan. Pajahaon sian buku ni si Musa na parjolo. Dung i ninna Debata Jahowa ma, ndang jadi punjung jolma i. Hubahen ma ibana sada pangurupina bahen donganna. Ai dung sude dijadihon Debata Jahowa sian tano i nasa binatang di ladang ro di sude pido angka na martongatonga langit, ditogihon ma i tu si Adam, asa diida manang beha goarna. Jala ia i dibahen si Adam goarna nasa na marhosa, laos i do goarna. Jadi dibahen si Adam ma goar ni nasa hahapahanan ro di pido angka na martongatonga langit dohot nasa na manggulmit di tano on. Alai anggo si Adam ndang adong jumpang pangurupi bahen donganna. Dung i taralap ngolu ma si Adam dibahen Debata Jahowa. Jadi dienet ma sada sian rusukna, jala dilangkophon sibuk tu pabuatanna i. Dung i dipauli Debata Jahowa rusuk na binuatna i sian si Adam bahen boruboru, jala ditogu ibana tu si Adam. Dung i ninna si Adam ma, on do sahali holiholi sian angka holiholingku, jala sibuk sian sibukku. Goarhon ma ibana jolma ni baoa. Alai sian baoa ibana binuan. Dibahen i ditadingkon, dung i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana mandongani jolmana, jadi sada sibuk nasida. Hata ni Tuhan. sada tingki ro ma angka Parise mangunjungi Jesus, ninna nasida do: Beha na jadi do sirangkonon ni baoa jolmana, asal adong alana? Alai ninna Jesus ma mangalusi nasida: Ndang dung dijaha hamu huroha? Sian mulana i do ditompa panompa i nasida baoa dohot boruboru? Ai didok do: Dibahen i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, laho patophon dirina tu dongan saripena, gabe sada daging do nasida na dua i. Asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. On pe, naung pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Hata ni Tuhan. Angka dongan na hinaholongan, hari ini kita berkumpul di gereja ini sebenarnya mau menyaksikan sebuah keajaiban dunia. Apa keajaibannya? Keajaibannya adalah ada dua orang yang berbeda karakter, beda kebiasaan, beda selera makan, dan beda isi kepala, tetapi punya nyali besar untuk menikah seumur hidup. Untuk menikah seumur hidup. Nah, ini bukan hal yang mudah, ndang gampang. Ya. Karena ini butuh keberanian yang besar, nyali yang besar. Nah, dalam bacaan pertama tadi dari kitab Kejadian, sebenarnya dari situlah asal-usul keberanian manusia untuk menikah itu. Nangkin didok, Tuhan melihat Adam sendirian di Taman Eden. Nah, coba kita bayangkan dulu situasi si Adam ini, ya. Nah, dia tinggal di Taman Eden, di sana itu fasilitasnya lengkap. Ya. Kalau si Adam ini lapar, di sana banyak sekali atau makanan berlimpah. Kalau misalnya dia mau buah, tinggal petik. Molo naeng mangalang jagal nasida, boi ma pilih, ya, hewan jenis apa yang mau dipotong hari ini. Ya. Naeng mangalang jagal manuk do, boi. Jagal horbo do, boi. Ya. Tinggal pilih. Di sana tidak mengantri dia seperti ngantri BBM yang beberapa waktu lalu kita alami. Dia tidak bersaing. Karena cuma dia seorang diri manusia yang tinggal di Taman Eden waktu itu. Nah, jadi hidupnya enak, hidupnya nyaman, dan sempurna secara materi. Nah, tetapi Tuhan melihat si Adam on nggak bahagia dia. Mukanya mutung, ya. Galau kalau bahasa zaman now, zaman sekarang. Sehingga tadi Tuhan mengatakan, tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Nah, ternyata punya segala hal seperti harta, fasilitas, dan kenyamanan itu, ndang adong lapatanna. Ya, kalau tidak ada orang lain yang bisa diajak bicara dan yang bisa diajak berbagi. Nah, Tuhan melihat si Adam ini butuh teman. Untuk apa? Untuk ngobrol, untuk curhat. Butuh teman untuk berantem sedikit, ya, supaya suasananya hidup. Dan Adam butuh teman untuk dicintai. Maka Tuhan berinisiatif melakukan operasi bedah pertama di dunia, ya, dengan menciptakan si Hawa. Nah, proses penciptaan ini menarik. Kenapa menarik? Karena pertama-tama Tuhan membuat Adam tidur terlebih dahulu. Lalu Tuhan mengambil tulang rusuknya si Adam ini untuk menciptakan si Hawa. Nah, tetapi pernahkah kita berpikir, hea do hita tarsundul manang di bagasan aha pikiranta? Kenapa Tuhan harus membuat tidur terlebih dahulu si Adam ini? Kenapa? Kenapa tidak disuruh si Adam ini menonton ketika menciptakan si Hawa? Kenapa? Adong lelucon na mengatakan, Tuhan, i ma baen hamu ma Tuhan. Nah, jadi supaya Adam ini tidak ribut, ya, tidak banyak mengatur Tuhan, maka Tuhan membuat si Adam tidur terlebih dahulu. Artinya apa? Artinya, secara khusus untuk kalian berdua ini, artinya jodoh itu adalah pemberian Tuhan. Bukan pesanan kita, ya, seperti kita pesan barang atau paket dari Shopee. Bukan seperti itu. Ya, mungkin kalian dikenalkan oleh orang, ya, atau kenalan dari Facebook, media sosial. Nah, tetapi yakinlah, sekarang ini itu adalah pemberian Tuhan. Yakin. Nah, jadi terima apa adanya. Jangan komplain. Ya. Kalau kita beli barang, bisa kita komplain. Ya. Tetapi kalau nanti sudah sah, jangan komplain kalau barang sudah dibuka. Kalau sudah sah, tidak boleh komplain. Nah, Vincentius Krisman, ini di sini ada pesan penting buatmu. Kenapa Tuhan menciptakan perempuan pertama si Hawa ini untuk jadi istrinya si Adam itu dari tulang rusuk dan bukan dari tulang kepala? Alasannya supaya istri tidak menjadi atasan yang memerintah si suami. Oke, kalau begitu, kenapa tidak dari tulang kaki saja? Ya. Alasannya supaya istri tidak diinjak-injak atau direndahkan oleh si suami. Akan tetapi, tadi dikatakan jelas Tuhan menciptakan perempuan pertama si Hawa itu, ya, dari tulang rusuknya. Nah, kita semua tahu, tulang rusuk itu kan letaknya di samping, kan? Letaknya di samping. Nah, ini punya arti tersendiri. Arti pertama adalah supaya apa? Supaya menjadi teman yang setara. Tak ada yang lebih tinggi atau yang lebih rendah. Supaya menjadi teman yang sejajar. Ya. Maka kalian berdua ini adalah rekan kerja, ya. Mitra, partner. Tak ada yang lebih tinggi atau yang lebih rendah. Tak ada yang bos atau bawah, tak ada. Lalu yang kedua, kita tahu letak tulang rusuk itu ada di bawah lengan, kan? Di bawah lengan ini. Nah, ini juga punya arti tersendiri. Artinya apa? Supaya istri itu dilindungi, bukan untuk disakiti. Dan ini juga jadi tanya ini untuk yang sudah berkeluarga. Nah, yang ketiga, kita juga tahu tulang rusuk ini letaknya dekat dengan jantung, kan, di dalam tubuh kita ini, dekat dengan jantung atau hati kita. Nah, artinya apa? Supaya istri diciptakan untuk dicintai, bukan untuk dibenci. Ya. Nah, jadi Saudara Vincentius Krisman, mulai hari ini Saudari Nirmala Sari adalah bagian dari tulang rusuk. Ya. Kalau kau sakiti dia, kau sebenarnya menyakiti badanmu sendiri. Ya. Kalau dia menangis, itu sebenarnya rusukmu yang sakit. Maka nanti setelah menikah, hargailah istrimu. Cintai dan lindungilah dia pada situasi apa pun. Ya. Dan bukan hanya pada saat dia sehat sekarang, tetapi ketika dia sakit juga, cintai. Nah, dan untukmu, Saudari Nirmala Sari, suamimu ini nanti kan bukan seorang raja, kan? Tetapi dia adalah kepalamu, kepala rumah tangga, ya. singkat sebuah matematika cinta. Kalau sulit, ya. Menjadi satu itu butuh, harus ada ego yang dikurangi. Ya. Harus ada ego yang dikurangi. Nah, kalau di depan altar ini, ya, Tuhan Yesus hari ini mengatakan, mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Jadi, menjadi satu harus ada ego yang dikurangi. Ya. Tak bisa lagi nanti kalau sudah menikah, uangku adalah uangku. Ya, tak bisa lagi. Tak bisa lagi hobiku yang paling penting. Ya. Tetapi apa yang paling penting? Kebahagiaan kita bersama. Nah, selain itu menjadi satu juga sulit karena kalian berdua pasti memiliki sifatnya masing-masing. Mungkin si Vincentius ini sukanya makanan yang pedas. Nah, tetapi si Nirmalasari ini sukanya makanan-makanan yang manis. Mungkin yang satu kalau tidur ngoroknya suaranya kayak mesin singso, ya. Nah, manusia kan diciptakan unik, ya. Nah, perbedaan-perbedaan kecil ini nanti setelah menikah bisa jadi masalah besar kalau tidak hati-hati untuk menanggapinya. Jadi dulu mungkin waktu pacaran, kalau berantem sikit-sikit masih bilang, "Kita putus." Tetapi mulai hari ini tak ada lagi kata putus. Tak ada lagi, ya, pulang ke rumah orang tua. Jangan, ya. Nah, dalam Injil tadi, orang Farisi bertanya kepada Yesus soal perceraian. Mereka bertanya tentang pintu darurat atau jalan keluar dari perkawinan. Kalau zaman itu, gampang sekali menceraikan seseorang. Ya, mungkin kalau zaman sekarang, kalau misalnya nggak bisa masak istrinya, bisa menjadi alasan untuk bercerai. Nah, tetapi Yesus mengatakan, ya, pernikahan Katolik itu tak ada garansi pengembalian barang atau tukar tambah. Anu, kalau ternyata pasangan tidak sesuai harapan. Mungkin waktu pacaran dikenal baik, lalu setelah menikah kok berubah sifatnya. Jadi setelah menikah, ndang boi dipaulak tu mertua. Tak bisa dikembalikan ke mertua seperti kita, ya, beli paket Shopee yang salah kirim, ndang boi. Nah, jika terdapat banyak perbedaan ini, pertanyaannya bagaimana nantinya bisa jadi satu? Jawabannya tadi ada di kalimat terakhir Yesus yang mengatakan, "Naung pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma." Atau dalam bahasa Indonesianya, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Nah, perhatikan kata dipersatukan Allah. Nah, jadi perkawinan Katolik itu kuat bukan karena cinta kedua pasangannya hebat, bukan. Cinta manusia itu bisa naik, bisa turun. Ya. Hari ini mungkin besok memanggil hasian, sayang, tetapi besok-besok bisa bosan. Hari ini panggil papa mama. Ya. Besok-besok kalau lagi marah, mungkin bukan lagi panggil papa mama. Dengan nada emosi mungkin, dengan apa, seluruh nama-nama kebun binatang pun terucap dari bibir kita. Ya. Karena saking emosinya. Maka ingat, yang hari ini menyatukan kalian berdua di dalam perkawinan ini, ya, bukan pengurus gereja, ya, bukan kedua orang tuamu ini, bukan. Bukan catatan sipil. Bukan saya juga sebagai pastor. Saya hanya menjadi saksi. Jadi siapa yang menyatukan kalian? Yang menyatukan kalian berdua adalah Allah sendiri. Allah sendiri yang menyatukan. Karena Allah sendirilah yang menjadi lem perekat untuk hubungan perkawinan kalian. Dan lem Tuhan itu anti badai, anti longsor, dan anti air. Artinya permanen. Maka jangan pernah mengandalkan kekuatan manusia semata, mengandalkan kekuatan kalian berdua sendiri untuk menjaga keutuhan perkawinan kalian. Kamu, Vincentius, setelah ini akan kembali ke Manokwari. Ke Sorong. Ya. Saya tak tahu, saya lihat di berkas kanonikmu, Kamu sepertinya baru menjadi orang Katolik, kan? Ya. Berarti dalam arti tertentu, istrimu inilah yang lebih paham tentang Katolik. Ya. Jangan kita balik nanti kalau berumah tangga. Ya. Sebagai seorang kepala rumah tangga, harusnya dia yang lebih memimpin, baik dalam segala sesuatu. Bukan hanya dalam hal adat, bukan. Dalam hal iman pun begitu. Ya. Dalam hal hidup menggereja pun begitu. Boleh, ya, bersharing kayak mana iman Katolik ini, boleh. Tetapi kamu juga harus cari tahu sendiri. Belajar. Jangan malas ke gereja. Ikut lingkungan di sana. Ya, dengar ini ya. Jangan anggap gereja ini ketika kau lagi butuh, kau datang ke gereja. Ya. Itu sama saja kau, ya, seperti menganggap Tuhan ini, ya, seperti barang yang bisa dipesan. Kau pesan barang sesukamu, kau beli, atau kau beli baju yang kau suka. Kalau rusak atau kau tak senang lagi dengan baju itu, bisa kau tinggalkan. Jangan anggap Tuhan itu seperti itu. Saya tak tahu bagaimana kebijakan di sana. Jangan sampai terjadi anakmu nanti tak bisa dibaptis gara-gara kau tak rajin ke gereja. Ya. Nah, di sini tegas, di paroki kita tegas. Nah, jadi secara mendasar kita hanya bisa berbagi apa yang kita miliki. Iya kan? Nggak bisa kita berbagi dalam hal apapun kalau tidak kita miliki. Perayaan hari ini akan berakhir dalam beberapa jam. Gaun yang indah ini akan dilepas, jas gagah itu akan digantung, makeup akan dihapus. Besok pagi kalian akan bangun dan melihat wajah asli pasangan kalian. Ya, lengkap dengan rambut acak-acakan dan bau napas naga setelah bangun tidur. Itulah kenyataan. Ya. Nah, cinta yang sejati itu bukan hanya terjadi di altar ini ketika janji itu diungkapkan, bukan. Cinta yang sejati itu diuji ketika nanti seandainya kamu dianugerahkan anak, ya, anakmu menangis jam 2 pagi, bagaimana kamu menanggapi itu? Apakah kamu tenang-tenang tidur? Ya, atau ikut merawat? Ketika uang belanjamu menipis di akhir bulan, bagaimana? Atau ketika pasanganmu mulai sakit-sakitan, mulai keriput, ya. Manusia tak ada yang abadi, ingat ya. Tak ada yang sehat terus, akan ada datang sakit. Nah, saat momen itu datang, bagaimana kamu menanggapi ini? Pesan saya, ingatlah kembali sabda Tuhan hari ini. On do holi-holi sian angka holi-holiku, jala sibuk sian sibukku. Atau inilah tulang dari tulangku dan daging dari dagingku. Naung pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Saonari talanjuthon ma dohot ulaon pahothon pardongan saripeon. Antong hamu, Vincentius Krisman dohot Nirmala Sari, andorang so hot dope hamu di pardongan saripeon on, jumolo ma hamu mangido tangiang sian natorasmuna be. Sungkunon nami, rade do hamu gabe sitindangi di ulaon pardongan saripeon on? Rade do hami. Mauliate ma tutu. Hamu Vincentius Krisman dohot Nirmala Sari na hinaholongan. Nunga ro hamu tu bagas joro ni Debata, ala marsangkap laho pabotohon pardongansaripeonmuna di adopan ni Maria, jala na sinaksihon ni sude ruas. Kristus do na mamasumasu pabotohon pardongansaripeonmuna on, asa tongtong hot hamu masihaholongan, jala boi mangulahon tohonanmuna songon sahalak ama dohot ina. Ala ni i saonari hupangido ma asa hatindangkon hamu ma sangkap dohot lias ni rohamuna marhite na mangalusi sungkunsungkun on. Hamu Vinsensius dohot Nirmalasari, nunga tutu sian roha na ias jala bulus hamu laho paojakhon pardongansaripeonmuna on? Songon i do tutu. Rade do hamu tongtong masihaholongan jala masipasangapan saleleng hamu mangolu? Olo, rade do ahu. Rade do hamu di bagasan holong na tutu manjangkon angka dakdanak na naeng basabasaon ni Debata tu hamu, jala gabe ama dohot ina na daulat hamu laho manogunogu nasida hombar tu patik ni Kristus dohot huria Katolik na badia i? Olo, rade do ahu. Saonari masijalangan ma hamu laos patindangkon ma padan pardongansaripeon. Ahu Vinsensius Krismanheri Irawan Hutahaean, manjangkon ho Nirmalasari Rumabutar na gabe dongan saripengku. Marpadan do ahu na ingkon hot rap dohot ho di tingki parsaulian nang hasusaan, di tingki las ni roha nang arsak ni roha. Haholonganku jala pasangaponku do ho saleleng ahu mangolu. Ahu Nirmalasari Rumabutar, manjangkon ho Vinsensius Krismanheri Irawan Hutahaean gabe dongan saripengku. Marpadan do ahu na ingkon hot rap dohot ho. Di tingki parsaulian nang hasusaan, di tingki las ni roha nang arsak ni roha. Haholonganku do ho jala pasangaponku do ho saleleng ahu mangolu. Sai dipatogu Debata ma padan naung hinatindangkononmuna di jolo ni huria i. Jala sai dilehon ma pasupasuna tu hamu na dua. Naung pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Tapuji ma Tuhan. Mauliate ma di Debata. Na naeng pasahatonmu, sama hamu songon tanda ni holong dohot ulos ni rohamuna. Ale Nirmalasari Rumabutar, jalo ma tintin on songon tanda ni holongku dohot tulus ni rohangku tu ho. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Ale Vinsensius Krismanheri Irawan Hutahaean, jalo ma tintin on songon tanda ni holongku dohot tulus ni rohangku, di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Saonari tapangido ma pasupasu sian Debata tu buku na badia angka parangge posi, ulos dohot boras on. Martangiang ma hita. Ale Debata mual ni habadiaon, hupangido hami pasupasu ma buku na badia, silang, rosario. Sai anggiat ma hatami gabe solu di na golap, jala tongtong di na landit. Sai anggiat ma silang on pangihothon nasida di holong. Jala sai anggiat ma rosario on gabe dalan ni nasida laho martangiang manuman haporseaon ni Maria na badia. Ale Debata Amanami, pasupasu ma ulos on, asa gabe sibalas pardagingan dohot partondion, maminta ganjang ni umur dohot torop ni pinompar. Songon i ma nang boras sipir ni tondi on, asa pir tondi nasida jala leleng mangolu sahat tu na saur matua. marhitehite Kristus Tuhannami. Amin. Jalo hamu ma buku na badia, silang dohot rosari on, na gabe bohal hangoluan di hamuna. Mauliate. Mauliate ma di Tuhan. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna jala tongtong ma hamu masihaholongan. Horas, horas, horas. Nunga digohi jala diparbadiai Debata holong ni si Krisman dohot si Nirmalasari. Alani i huhut marningot pinadenggan dohot holong na sumurung naung dijinalo nasida, tapasahat ma angka tangiangta tu Amanta Debata. Si Vincensius Krisman Hutahaean dohot si Nirmalasari Rumabutar naung dipasahat di pardongan saripeon na badia on, tongtong mian di bagasan hahipason dohot las ni roha di parngoluan siganup ari. Rap ma hita mangido. Sai anggiat ma Tuhan na mamasumasu pesta pardongan saripeon na di huta Kanaan marhite harorona, tongtong mangiringiring ripe na imbaru on, asa togu di padan naung pinudun nasida. Rap ma hita mangido. Sai anggiat ma marparbue holong ni rohanasida, sai dibasabasahon ma di nasida angka anak dohot boru na tau palashon rohanasida, dohot angka pahompu na naeng pasonangkon nasida di tingki ngoluna. Rap ma hita mangido. Sai anggiat marhite ulaon pamasumasuon on, mian ma las ni roha dohot pasupasu di natorasnasida, di angka tondong dohot alealenasida. Sai anggiat ma nasida saluhutna sada di bagasan panggomgomion ni Kristus, laho mangulahon tohonannasida. Rap ma hita mangido. Sai anggiat dame dohot las ni roha na sian Amanta Debata, mian di bagasan ulaon adat na pinatupa sadari on, asa mangkorhon parsaulian, hatuaon, hasadaon dohot holong na marsihohot di nasida. Jala dao ma mara sian sude na dohot di ulaon las ni roha on. Rap ma hita mangido. Ale Tuhan, suru ma tondi haholonganMi tu naposoM, Vincentius Krisman dohot Nirmalasari, naung hot di hasadaon parumatanggaon. Asa saroha sapingkiran nasida di bagasan ngoluna siganup ari. Unang paloas adong na manggugai las ni rohanasida, ai Ho do naung mamasumasu nasida. Unang ma paloas holang rohanasida, ai Ho do naung pasadahon nasida. Marhitehite Kristus Tuhannami. Amen. Lanjuthon ma dohot paradeon pelean. Sai dijalo Tuhan i ma pelean sian tanganmuna. Bahen hasangapon dohot hamuliaon di goarna. Huhut ma hatuaon di hita dohot di sandok huria na badia i. Ale Debata, sai marlomo ni roha ma Ho manjalo pelean roti dohot anggur na husombahon hami tu Ho di ulaon na pahot pardongansaripeon na badia on. Sai ramoti ma ripe na imbaru on di bagasan holongmu na so tarasam i, asa nasida naung pinadomumu di bagasan sakramen pardongansaripeon on, boi gabe pelean na hushus di adopanmu. Marhite Kristus Tuhannami. Amen. Tuhan i mandongani hamuna. Nang mandongani tondimu. Pahehe hamu ma rohamuna. Nunga hupahehe hami dompak Tuhan i. Mandok mauliate ma hita tu Tuhan Debatanta. Patut jala tama do i. Patut jala tama situtu, sintong jala bahen haluaonnami do, tongtong jala manang di dia pe, mandok mauliate tu Ho Tuhan Ama na badia, Debata na so hinagogo jala na manongtong, marhite Kristus Tuhannami. Marhite holongmu na gok asi, ditupa Ho do jolma, jala dihalomohon Ho do, asa dipatimbul tu hatuaon na marmulia. Di bagasan ihot-ihot ni pardongansaripeon, laho papatarhon holongmu na sintong i. Ai dijou Ho do jolma na tinompam i, asa mangolu hombar tu patik ni holongmu, jala gabe parsidohot di bagasan holongmu na manongtong i. Hamueng ni pardongansaripeon na badia on, i ma songon tanda ni holongmu, laho pabadiahon holong ni hajolmaon, marhite Kristus Tuhannami. Marhite Ibana, rap dohot angka surusuruan dohot sude halak na badia, hupasahat hami ma pujipujian tu Ho, ndang marsadi huhut mangendehon.